tikambepo za anthu awiri aweti akuti winayo dzina lake ndi Kuda Ikena winayo ndi Enelesio Muhango. Anthu amenewa ndi zonena kuti anali pa banja m'mbuyomu kenako zina zonse kumayenda bwinobwino basi kenakonso asiyana atasiyana divorce kenakono basi dzulo likuyamba kumenyana mapanjitu kupandana ndithu ya mukavidiyo kameneko mungathe kuona zonena kuti mkaziyo ndekutitu akummenya mamunayo mafist ndithu pamene mamunayo basi kungokhala kuti ndikungopewa sindifuna kuti ndipalamule ine ndeti fotokoze anthu wani ndani kodi nozikhala bwanji kuti azimenyana anthu onena kuti anapanga divorce ndi amenyananso zichani. Ayi nkhani ndionena kuti kumalawi kuno tili ndi anthu amene amasewera mpira wa miyendo azimayi ndi azibambo omwe ndipo mugulu limenelo la azibambolo mulinso wina yemwe amatchedwa kuti Kuda Ike Muyaba yemwe ndekuti dzinalo pomunyadira anthu amangoti Fada Ikena kapena kuti Kuda Ikena ndipo iyeyu wasewera matimu otchuka ngati Silver Strikers, Polokwane City ku South Africa komanso ndekuti Flames yeniyeni timu ya fuko mpaka anadodakonso kumeneko. Ndekuti saidi inayi kulinso ndekuti mzimayiyu yemwe dzina lake ndi Enelesio Monalisa Muhango ameneyunso nayenso ndekuti ndi playerso wa ndekuti masewero omwewo a mpira wa miyendo omwewo ndipo ndoti ndiodziwikanso naye kufika point kuti anaseweraponso timu ya fuko ya azimayi ku mpira wa miyendoko yomwe imatchedwa kuti the Scorchers. Ndeno anthu amenewa between 2019 ukafika ndekuti 2020 anapeza kuti anabwera poyera kuti ayi kuibebetsa love rakumana love in Tokyo yayi pakanatu basi anthu adza limodzi kaya kapo kaye football kapo limene basi nayamba kukhalira limodzi ali ndi mwananso even tikunena panopa mwayiona tikukamba kuti between 2019 ukafika 2020 ndekena kuno anthu amenewa zinazachitika zonena kuti basi ukafika 2022 around 2022 2023 zinthu zayamba kuvutapo pamenepo zikukhala motani kodi basi chapa 2020 zaka zimenezozo ndithu basi anthu adzapezeka zino agawana zida bandi nagawana zida. Nkhani inali yonena kuti Kuda Ikena anayamba tsopano kubwerano pa social media pa tsamba lake la mchezo la Facebook kumakamba zonena kuti mkazi wa ineyu panopa ndiona kuti ndiwosakhulupirika ndi wachigololo kwambiri amene ndizoti amene iyuyo amapeza kuti ine ndili ku South Africa iyeyo amayenda kumapita m'mabala kumakagona kunja usiku wonse ndoti basi sindingakhulupirire apa ndikutani ndikumusiya tsopano masamba ake amchezo pamene pamakalo lemba zimenezo ndikumusiya tsopano am dumping her palibenso zoti ngayenderenso limodzi zachinchani chifukwa cha zimene akuti kazi ndi wachimasomaso kazi uja anabwera ndikuzapange kudzakana zimene zoti yayi nkhani izi zine ndikunamiziridwa sizoti ndizoona yayi ndi nkhani zaboza anthu aja anapeza kuti yayi basi mazuwa abe kukhulana mpaka na anthu aja anapeza kuti yani asiyana tsopano. Now after kusiyana akhala ndekuti ndemuone palino mwana iti pakati pawopo asiyana kunapezeka zona kuti basi anthu aja ndekuti basi makhala mwina side inayo ikufuna inzakeyo side inzakeyo apo pokambapo kumaona kuti mzimayiyo ndamene akumfuna ndekuti mamunayo nangasinde kuti mamunayi ndizoti ndamene anamusiya mzimayiyo ngati mzimayi ankakana kunena kuti ndizabodza zimenezo meaning mzimayiyo mwanjira ina yake amatani amufuna ndekuti mamunayi basi anasiyana kukhala choncho moma kukana kumatana kuti pali mwana pakati pawopo kufikira ndekuti dzulo pamene ndekuti anthu awiriwa anakumana akuti uyuyu Kuda Muyabayi amene yuyu ndizonena kuti ali ndekuti ndi liquor shop malo amene amagulitsapo mowa ndithu kunapezeka zona kuti mkaziyu ndekuti akampeza kumene kudza kenako ayamba ndekuti kududuluzana anayamba kulozana zala iweyo ndiwe munthu amene umangotani umagonera umadzadzuka mama wako mamoluye upange breakfast umapeza kuti ukudya nkute ndene ndikakufuna iweyo chani amba ndekuti kumokana pene paja ngatiso ana zochitika zaweti basa uri umayalutsana choncho ndithu
ndupeza kuti heated kwambiri mpaka nokafika point yoti ndekuti mkazi uja I think wambanso kumenyana pamene paja ka video kaja tinakaonera limodzi kumenya ndekuti mamunayo sanabwezere anthu ndekuti nokuti ka video kaja kajambuleni kavungeni m'masamba achezomo zambirimbiri. Tingakambe zotani? Tikambe pono motere apa timakamba nthawi ina iliyonse kunena kuti moyo wanu ngati muli wotchuka mudziusiyanitsa moyo wanu wa private ndi moyo wa public. Zomwe mmaonetsa kugulu ndi zimene mmakhala nazono ngati zanu inuyo zachinsinsi za inu zobisika. Pambalambanda mukubweretsa mkazi wanu ndinu otchuka ndinu a player fine, koma ndekuti mpaka nato muzikabweretsa kumene ndekuti kumene mmagona, kuonetsa malo amene mmagona, kodi ijeni sitting room yanu ndi yotani, kodi nyumba yanu ceiling yake munayibebetsa motani, zimakhala yonje. Muli magalimoto otani, ayi moyo wanu wa private let it be private. Ndekuti ngati paphulika zina zake anthu amaswera kuti tilowera patino. Nungofuna kupatsana example. Anthu awa anachikometsa chikondi kwambiri, anachibebetsa aro mpaka anakafika ndekuti ku TikTok kuja ndikukhala ndekuti ndi account kumene kuja dzina lake Enlesio Monalisa Muhango. Kumene kujaku ine makafufuza ndipo ndakapeza ka video ake mwakaona kameneka ndikuti ndakapeza ma video anzimayiyo ndekuti amaposta kumene kuja aliso ndekuti ndiye adawo akuvina limodzi nyumba ndekuti ka video akoso mwakaona akoso ndekuti mwana wawo yonso kumuyanikanso pamenepo ayiyayi. Kodi choice simunampatse mwina mwanayo samafuna azaonekepo pa internet nthawi inayi kutsogoloko nena amafuna akhale ndi privacy inayi koma mwamuyanika zimene amapanga ndi ziti ndi zimenezo. Anazikometsa kwambiri anthu ndekuti anthu amasapotera nthawi imeneyo kuti apa ndezikuyenda bwino anthu amakondana. They did not know kunena kuti no fast forward kuchoka mu 2022 kumadzafika 2026 adzakhala atasiyana. Akadzasiyana choncho adzidzakutumulanaso makofiso ndekuti zani ndezakhala atchukirado pena paliponse nditi mavidiyo zakhala tikumayenda pena paliponse. They chose kutenga moyo wawo omwe umayenera ukhale ndekutobisika kuyika pambalambanda. Now anasiyana pa zifukwa zomwe iwowo akudziwa kodi kayatika amachitana kamapanga chani they know themselves akudziwa ainu akewo ife sitingafotokoze bwino angafotokoze bwino ndi ainu akewo. Komano even after kusiyana choncho kodi simungangosiyana kuti no awa ayendere yawo inenso ndiyendere yanga, let's go the separate ways. Sizingatheke zimenezo koma ayi ndetu kumana basi ndekuti kumenyana kuike mpaka na kumakafikitsana pa social media even nthawi imene iyayi ndikumusiya fachonena kuti ndihule chani kenako basi kuyamba kumenyana iyayi umadya nkute iwe chani mpaka nati kumanena nato zimenezo tu live kumakamba zoti simungapatsane ulemu. Yo guys, simayenera kukhala anthu ngati akuluakulu mwina mwake opanga zinthu moganiza. Amayi mufuna chani kwa abambowa? Ngati samamuthandiza mwana ma arrangements anu amene munapanga malingana ndekuti ndi ma divorce kusiyana ndekuti nomba kuyenera kukhala njira zina zake zimene iwo akuyenera azimuthandizira mwana. Ngati tuziti choncho which I doubt it, I believe kuti mwina amamuthandiza mwanayo. Ngati mukuwafunanso abambowa, can you accept kunena kuti ati abambowa akukhala ngati anatani anapezanso mkazi wina? Can you accept kuti mwina mwake iwo anapanga move on ndi inunso mupange move on? Amati shit happens. Akuti zinthu zofoira zimachitika mmoyowu ndezikatizitikira we just have to pick ma pieces ajawa tingotolera tizidutswa moyowu ndikupita patsogolo. Kodi mungavomereze zimenezo? Can you accept that? Fana apa ndekuti tusikugwirapo. Ngati simunavomereze ndekuti zikhala nkhani yoti mukulondana kumenyana nanga makalo chimachitika ndi chani kuti mpaka mukafike point yomenyana choncho. Abambo anthu awatama kuti ayita kwambiri sanabwezere chanizana koma ameneyo ndeyike nayo ndi akuonetsa kuti ngodekha ene tikanakhala nafe tikanamubhula mkaziyo zambirimbiri kudekha koli apo koma ike nayo sotu ndamene amuyankha sotu mkaziyo amene amunena kuti iwe umadya nkute iye amamuyankha iwenso chani ulonde chani pali kukweza basi penepo kukakamulana mpaka na ndewija mwayiona. So zonena kuti ngakhalenso abambo discipline sometimes ngati mesa ali ndi galimoto why not just kungonyamula galimoto yako kwera galimoto yako wapita. Discipline
kuyamba kumayambiriro munazisokoneza zinthu kuzibweretsa pa private public zinthu zobisika. Panopa ndiye kuti nomwayambanso kumamenyananso pamenepo kuchotserana ulemu zoti ndinu akuluakulu, zoti ndinu anthu otchuka muli ndi mablandi. Ayi ndithu. Whatever the case is, I believe there is a good way of resolving everything. Pamakhala njira zabwino zoti mungathe kukambirana ndi kupeza kuti mwapangano ma resolution kuti ase accept I'm like this, mwina kapena ineyo status yanga inasintha pano ndinokwatira, iweyo move on with your life, kapena how can we sort it better, what do you want from me, can we find the best way of solving this kuti tizikhala we can live in peace, kusiyana ndi kuti tiziyalusana zonse. There are all those best ways of resolving my issues ngatawa. So find your way of resolving this, koma let this be a lesson. Ndongokufuna kungokupasa an example. Kuli mwayi kumwenda uja amasewera mpira wa manja netball, ndiwotchuka kwambiri, player wabwino wakuno ku Malawi. She is not here in the country, I think ali kunja. Anapanga chinkoso chake ndi mamuna wake uja, zinachitika bwino, anthu tinadziwa, anthu anasangalala. Kenako anapita kaya ali kuti sitimaziwa, zoti kali ni mwana kapanga chani sitimaziwa, zojambula ife sitimaona iyayi. Discipline ngati imeneyo, kodi anthu otchuka anu simungathe kukhala discipline ngati imeneyo in all the sector, mbali ina iliyonse, kaya ndi woyimba, kaya ndi wowampira, kaya ndi wamakomedi, kaya ndi wotani, koma ndi wotchuka, kaya ndi wantolankhani, kaya ndi kodi kaya ndi wandale, kodi simungathe kukhala ndi private life kumasungako zina zikuzibisa kwanuko. Ndinu otchuka inde koma osati chilichonse chizipita pambali, simungathe kukhala ndi zimenezo. Zingathandiziretu kumapewa zinazi. Anyways, nkhani yomwetu yachitika kunjaku ndi imeneyo kuzungulira pena paliponse akuti